Sana Birkang marलै बसखौनो सोनो हाया मा मावनानै जानो रोंबावोब्रा बे उजिगासेयावलाय मालायफ्रा माथो पुलिस साख्रि कामान्ड' साख्रि मोननायनिल' स्टेटास होथारो माथो आंहासो सानफ्रोमबो बिमाजों रायजाबाय थायो बोरो नोंनालाय साख्रिया दाउलासो होनजाबावसैलै बिमाजोंनो नोंल' रायजायोलै जोंनि बिमाजों रायजानांगौ नों सोर रायजागोन सुसाइड जानोसो गोसो जागोन नोङो मिथिबाय हाबासै जोंनाबो बिदिनो थारलै बिमाया सानफ्रामबो टेनसनल' होयो गोदो उन्दै समावसो मोनब्रा रंजानाय बाजानाय गेलेनाय जा इन्टारेस्टेडमोनब्रा ओइ आं फार्स्ट जागोन आं सेकेन्ड ओइ बिदि गैया बयनिफ्राय सिगां फै दे Oh shit! ओइ आं फार्स्ट नोंनि नोंना बावसो ए लास्ट गायदां लास्ट आंना नैबावमोन नों लास्ट बेखौनो टाइमजों थागोनलां गियालां बावनो थागोन आं खाथियाव थागोन आं नोंखौ बाखिसो Bodo dan bak siya uni jabai. Ang dayo pagin dan mo raya ni. Hudli ang kisne kata bay. Hod ang dayo gud. Hudu. Oh no! Oh no! Honili mansipigoo. Oh shit! Oh shit!
Run. 이거는 낭대. 말자크. 예, 나 여기 심하대. Bak. Gıdın koku şambar pakla bedi. Dia şadı ben mi? Ôi, hàng là câu đồ. Oh shit! Oh shit! Tere tere kata. Tere tere kata. Tere tere kata. Tere tere kata. Hari hari kata. Hari hari kata. Double tutura. Ay lu di tesa muna, ilis mas kamuna, ilis mas ergondo, high school bondo. Namanya nih. Suruh makan tadi. Hei, kenapa, suruh kenapa aja. Hei. Hero jangan siang hero. Anggusi, sampai neng mana tadi sarung bosui tipkan. Formin bro lainnya mikir formin bro. Lihat. Aja. Bos lain na, apa bosui tipkan lagi? Bosui tipkan. No. Iya, Pak. Cepat. Sila hot na sila. Oh,
Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Đừng hấp à? Tê tê. Đây đây nữa. Đó, đi đây đừng. Đây. Ôi, ôi, ra về cho.